السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نويت التعلم والتعليم والنفع والانتفاع والمذاكرة والتذكير والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه من الله تعالى. الفاتح إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وآبائي وإخواني من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين، وإلى أزواج رسول الله وأهل بيته وذريته وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، والأرواح جميع الأولياء والصالحين والشهداء والمقربين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والمفسرين وأئمة المجتهدين ومقلديهم وجميع مصنف الكتب النافعة خصوصا الركب بالإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد وأصولهم وفروعهم ومشايخهم وتلمذتهم المنتسبين ومحبيهم المتعلقين بهم والأرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويعيد علينا من بركاتهم أسرارهم أنوارهم علومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وعلمكم في الدارين آمين. فشرع التذكر وأمر به رسوله عموما وخص بنفعه المؤمنين من عباده، وكان ذلك لهم حجة عنده ومحجة إليه، كما كان على الآخرين حجة قائمة محيضة لحججهم الباطلة، فإنهم أعرضوا بعد العلم وأنكروا بعد المعرفة ولم يستجيبوا لله ورسوله، وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعون إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون، وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليقولن أهدى من إحدى الأمم، فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا. فهذا وصف من دعاه رب إلى توحيد وطاعة على لسان رسوله فأبى واستكبر وجحد وكفر، ومن آمن بلسانه وصدق بظاهره وأنكر بقلبه فهو المنافق الذي له ما للكافر وعليه ما عليه من غضب الله ولعنته. ومن آمن بقلبه ولسانه وضيع ما فرض الله عليه من طاعته وارتكب ما حرم الله عليه من معصيته فأمره في غاية الخطر، ويخشى عليه إن لم يتداركه الله بالتوفيق لتوبة خالصة قبل مماته أن يلتحق بالمنافقين والكافرين ويكون معهم في نار الله الموقدة. التي تطلع على الأفئدة إنها لمؤصدة في عمد ممددة. Di pertemuan yang lalu diingatkan bahwa tangisan karena takut kepada Allah itu jarang dan sedikit. Akan tetapi kita dianjurkan untuk benar-benar bisa menangis
karena Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan merenungi segala yang akan kita hadapi di akhirat. Dari mizan, timbangan. Dari sirat, jembatan. Dari hisab, totalan. Ya. Dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan yang lain sebagainya. Agar dengannya kita dapat menangis. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala tetesan air mata walaupun itu hanya setetes keluarnya karena takut kepada Allah sangatlah mulia, sangatlah istimewa dan bisa memberikan kemuliaan, kebahagiaan yang abadi untuk orangnya. Lebih-lebih kalau tangisannya bukan setetes tapi beberapa tetes, bukan sehari tapi beberapa hari, apalagi bisa sepanjang malam ketika ia bangun menangis karena takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walhasil pengingat diberikan oleh Allah. Peringatan ada, datang dari Allah. Agar kita bisa takut, agar kita bisa berhenti dan menangisi kemaksiatan, keburukan yang kita lakukan. Akan tetapi, peringatan itu bermanfaat hanya bagi orang yang punya akal, orang yang punya mata dan pendengaran. Tapi kalau orang nggak punya akal, tidak punya mata dan pendengaran, diingatkan dia nggak paham, dia nggak ngerti. Akhirnya dia tetap jalan. Padahal di depan ada bahaya. Karena nggak punya akal, diingatkan nggak nyadar, dia jalan aja sudah, nggak ngurus. Begitu juga orang yang buta dan tuli. Bahaya ada di depannya. Lah dia dipanggil gak dengar. Dia juga gak bisa melihat ada apa di depan. Akhirnya celaka. Lah hati, akal, mata, dan telinga bukan yang dohir, yang nyata. Tapi yang ada di dalam hati kita. Yang ada di dalam diri kita. Lah peringatan bagi mereka tidak bermanfaat. Dan mereka dimisalkan oleh Allah di dalam ayat Al-Quran kal an'am, seperti binatang, balhum awal, bahkan lebih buruk daripada binatang. Karena memiliki segalanya tapi tidak mampu, tidak bisa memanfaatkan apa yang dimiliki. Justru malah ia sia-siakan. Punya uang bisa untuk beli makanan, bisa untuk beli minuman, bisa untuk bersedekah kepada fukara wal masakin, anak yatim dan semisalnya. Punya kaki, punya tangan, punya kesehatan, bisa untuk bekerja, bisa untuk beribadah, bisa untuk melakukan ketaatan dari satu ke satunya. Akan tetapi uangnya, kemampuan berjalan, kesehatan tidak digunakan dengan baik. Duit dibuang-buang, sia-sia. Yang tidak sama sekali menguntungkan. Jangankan akhirat, dunianya enggak menguntungkan. Bahkan mungkin merugikan. Ya, tidak menguntungkan, bahkan mungkin merugikan, dikeluarkan sama dia. Ini kalau dalam syariat, kalau misalnya dijalankan syariat Islam, ini orang-orang yang mengeluarkan duitnya, apalagi sampai berlebihan di dalam sesuatu yang tidak menguntungkan, tidak berfaedah untuk dunianya, lebih-lebih akhiratnya, itu orang yang mahjur. Mahjur itu dia tidak bisa jual beli. Dia tidak bisa jual beli. Diwakilkan orang lain yang bisa jual beli. Dia enggak bisa. Jadi kalau mau beli-beli, akad jual belinya enggak, bukan sama dia. Kalau sama dia enggak bisa. Jadi hartanya dijalankan. Bukan dia menjalankan, karena gak bisa dia menjalankan hartanya sendiri. Seperti disita. Ya? Jadi seperti disita sehingga dia gak bisa menjalankan sendiri. Kalau dijalankan syariat Islam. Karena gak dijalankan, ya untung mereka masih bisa jual beli, masih bisa ini, masih bisa itu. Hal yang seperti itu tuh. Punya kesehatan.
kakinya berguna, tangannya berguna, meminta-minta. Padahal ia bisa bekerja. Gengsi dengan bekerja, minta-minta enggak gengsi. Kan banyak sekarang ya. Bermacam-macam caranya orang-orang minta-minta. Ada yang keliling bawa buku, kofian, kayak kayak masjid. Bukunya tetap itu, mulai dulu sampai lagi pancet buku nih, tak ganti-ganti. Lah berarti tidak tahu ditulis kan berarti yang ngai. Ada yang bukunya dipegang gini, ada yang bukunya ditaruh sini. Nanti kalau sudah sampai tempat di mana dia mau keliling, singgah ke satu tempat, kofian, keliling, buku ini tokno. Ya, pastikan mereka tidak ada yang ke masjid. Buang ya, untuk diri mereka iya. Ke masjid tidak akan. Macamnya banyak. Macam-macamnya orang minta banyak sekarang. Ada yang minta di perempatan, ada yang minta di jalan. Padahal kalau kita lihat seger-seger mereka masih. Seger-seger badan, kemudian kaki, tangan masih kuat. Tapi minta-minta. Lah ini apa? Punya semuanya tapi enggak bisa memanfaatkan. Lah orang yang bisa semuanya tapi tidak bisa memanfaatkan apa yang dia miliki, ini katanya Allah kalan'am seperti binatang. Bahkan dikatakan oleh Allah balhum adol, bahkan lebih buruk daripada binatang. Lah peringatan dari Allah kita sudah dikasih, mulai peringatan yang tidak kita rasa itu adalah peringatan, sampai peringatan yang kita rasa itu adalah peringatan. Uban tadinya gak ada uban, hitam. Kemudian muncul uban, satu uban atau dua uban, itu peringatan. Peringatan. Lah uban ini penasehat yang enggak mungkin orang akan ngomong atau menuduh. Iki maksudnya ana tujuane iki, enggak mungkin. Nasehat yang anu itu, yang ikhlas itu. Kenapa? Tidak ada tujuan yang lain, benar-benar mengingatkan kita dan menyayangi kita kalau kita mau menerimanya. Nggak mungkin ada tujuan yang lain. Tapi kalau ustadz ceramah atau kiai ceramah pasti ada, oh, itu tujuannya ini ono maksudnya iki, ono. Apalagi musim-musim kampanye ya, mendukung satu calon misalnya diundang ceramah di daerah anu, ceramahnya kok ngarahnya kok itu tujuannya rono iki, ono. Kan dituduh walaupun misalnya enggak dukung dia, tapi karena deket dulunya akhirnya pemikiran orang, oh ini karena sakonco pasti dukung. Padahal belum tentu. Tapi ketika menasihati, orang membawanya ke arah sana. Oh iki pole koncone iki dukung, iki arahe awak iki kon dukung calon ini dan itu misalnya. Tuduhan, ada tuduhannya. Tapi kalau uban enggak ano. Uban iki apa iki? Meden-medeni tok iki ano. Enggak mungkin kita nuduh gitu. Nah, makanya di dalam burda disebutkan wasyaibu abadu finusin minat tuhami, jauh dari tuduhan yang atau fitnah untuk uban. Lu itu peringatan, nggak terasa kita diingatkan dengan uban kroso, anda wong kadang uban semir hilangno, seakan-akan nggak mau peringatan. Lu bahaya lo kalau kita nggak mau peringatan, itu bahaya. Peringatan itu penting. Peringatan penting, listrik yang pulsa itu. Tidak ada peringatannya. Orang mati. Lah berarti apa peringatan titit itu kan memberitahu. Supaya apa? Isi. Panas, kipas, rusak. Listrik mati. Mati, entek pulsa. Tidak sumpah kira-kira. Metu bengi, tutup kafe. Apalagi kan sekarang tidak ada yang 24 jam kan. Tidak ada, yang dulu ada 24 jam, sekarang tidak ada. Lah saya kata itu kunang di SMS konconi harus turu. Wah ini mati. Kalau dulu enak ada 24 jam tinggal metu, tuku, isok balik. Walaupun mati beberapa saat, tapi sudah ganggu tidur. Tapi peringatan, lo menguntungkan. Sehingga kita bisa antisipasi agar tidak mati. Sebelum mati kita beli.
Coba begitu juga yang lainnya. Ya. Ada peringatan-peringatan. Lah peringatan itu bisa manfaat bagi siapa? Bagi orang yang punya akal, bagi orang yang punya pendengaran dan penglihatan, dipakai, dimanfaatkan. Nah, karena itu Allah Subhanahu wa taala di dalam pembahasan kita di pertemuan yang lalu itu, segala sesuatu peringatan itu manfaat untuk mereka. Untuk orang yang beriman, untuk orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala, orang yang selalu kembali kepada Allah dan yang lain sebagainya. Lah Allah memulai, Allah selalu mengingatkan kita untuk memanfaatkan peringatan itu. Bahkan memerintahkan para rasulnya untuk selalu memberikan peringatan ya, secara umum. Dan Allah mengkhususkan kemanfaatan daripada peringatan itu hanya kepada orang-orang yang beriman. Jadi dikhususkan kemanfaatannya hanya untuk orang yang adapun yang tidak beriman, enggak mungkin. Coba bayangkan di zaman Nabi-Nabi yang langsung menyampaikan. Jadi ibaratnya yang disampaikan Nabi ke mereka ini dari tangan kedua. Dari Malaikat Jibril atau dari Malaikat Jibril ke Nabi, Nabi menyampaikan. Belum ada campur tangan manusia yang lainnya. Kalau masih campur tangan manusia yang lainnya kan bisa macam-macam ya. Sekarang kita ngumpul gini aja, penerimaannya gak sama. Penerimaannya gak sama. Atau misalnya kalau kita pengajian di musola atau masjid pakai corong, yang di luar mendengarkan, penerimaan yang di luar sama yang hadir ini gak sama. Lain, macam-macam. Loh itu pernah terjadi, bukan gak pernah terjadi. Yang di sini ngomong dianjurkan bagi perempuan tidak sholat berjamaah di masjid ya, atau musola. Keutamaannya sholatnya mereka di rumah itu lebih afdol. Yang di luar mengatakan, apa pengajian ini ngharamno sembahyang wong wedok sembahyang nang masjid atau nang musala. Lho ndak ada kata mengharamkan. Tapi yang di luar memahami mengharamkan. Wah, akhirnya ojo oleh pengajian meneng ono kono. Ah, macam-macam wis. Ya. Terjadi kenapa? Pemahaman mereka salah, padahal dianjurkan lebih utama salatnya mereka di rumah daripada di masjid ataupun musola. Bukan berarti mereka gak boleh ke masjid, gak boleh ke musola, lebih utama. Tapi pemahamannya haram. Iku jadi ini haram iki mang. Nah. Sama dengan orang yang melihat kemudian menceritakan, wah jadi ini kiai iki gak oleh ini. Loh, padahal kiai ini gak ngomong gak oleh. Dia mendengarkan, pemahamannya dia gak sama. Makanya dikhususkan oleh Allah peringatan itu manfaat bagi orang-orang yang beriman. Sehingga kalau ada orang yang beriman tidak mendapatkan kemanfaatan, itu menjadi bukti buruk. Tapi kalau dia mendapatkan peringatan dan manfaat untuknya, itu menjadi bukti baik. Nah, jadi intinya peringatan itu bermanfaat untuk orang yang beriman, sehingga peringatan itu menjadi bukti baiknya di hadapan Allah. Memberikan saksi kebaikan, ketaatan orang tersebut di hadapan Allah. Dan peringatan yang tidak bermanfaat bagi mereka, yaitu orang-orang yang lalai, orang-orang yang buta tuli ya, dan tidak berakal, ya, peringatan itu menjadi bukti dan saksi buruk mereka. Ya, kenapa kok menjadi saksi buruk mereka? Karena mereka berpaling setelah mengetahui. Ini menghindar setelah tahu ya. Kemudian mereka ingkar setelah memahami. Faham diingkari ya. Walam yastajibu lillah wa rasulih, dan mereka tidak memenuhi seruhan Allah dan Rasulnya ya. Dinasehati, diperingatkan, sudah tahu, tapi berpaling. Sudah ngerti, sudah faham, tapi ingkar. Lah seruan Allah dan seruan Rasulullah dijauhi, tidak dipenuhi olehnya. Nah itu Allah Subhanahu wa taala dalam ayat Al-Qur'an berfirman, "Wa qalu qulubuna fi akinatin mimma tad'una ilaihi wa fi adhanina waqrun wa huwa alai wa min bainina wa bainika hijabun fa'mal innana 'amilun." Katanya mereka orang kafir Mekah. Orang musyrik Mekah berkata kepada Nabi Muhammad, "Hati kami fi akinatin, tertutup." Hati kami tertutup. Mereka mengakui
orang musyrik Mekah, orang kafir Mekah mengakui dan mereka berkata kepada Nabi Muhammad, hati kami tertutup dari seruhanmu yang kamu seruhkan kepada kami. Mimatat unaile, yang kamu serukan kami untuknya, hati kami tertutup untuk itu. Wa fi adhanina waqrun, dan di dalam telinga kami ini buntu, tidak mendengarkan apa yang kamu sampaikan. Seperti tuli. Ini enggak, sebetulnya enggak tuli, tapi diibaratkan seperti tuli. Seperti orang enggak mendengar. Telinga kami tuli, telinga kami buntu, gak mendengarkan apa yang kamu sampaikan daripada seruhan itu. Wa min bainina wa bainaka hijab, antara kami dan kamu ada perbedaan, tidak sama. Akhirnya katanya fa'mal innana amilun, maka lakukan apa yang kamu ingin lakukan daripada ketaatan, kebaikan, ibadahmu, kami akan melakukan apa yang kami lakukan. Orang kafir Mekah mengatakan seperti itu. Dalam ayat yang lain, orang-orang Yahudi dan Nasara atau orang musyrik Mekah juga gitu. Wa aqsamu billah jahda imanihim. Mereka ini bersumpah, masing-masing bersumpah. Karena orang Yahudi dan orang Nasara ini enggak sama. Dan mereka sebetulnya berseteru. Jangan katakan orang Yahudi dan Nasara itu bersahabat, enggak, berseteru mereka. Itu dari dulu. Makanya orang Yahudi mengatakan apa? Waqalatil Yahudu laisatil Nasara ala syai'. Waqalatil Nasara laisatil Yahudu ala syai'. Jadi orang Yahudi ngomong, "Apa Nasara yunan apa-apane?" Orang Nasara ngomong, "Apa Yahudi itu enggak ada apa-apanya." Mereka berantem sebetulnya. Tapi hebat, punya kehebatan satu. Untuk menghancurkan Islam, mereka bisa bersatu. Tapi orang Islam besok enggak kira-kira bersatu. Hah? Ah, bisa. Padahal semuanya sama ini, sembayangnya sama-sama ngadep ke kiblat. Kalau kita di Indonesia Barat, ya, nabinya adalah Nabi Muhammad, kitabnya Al-Quran, sama-sama mengakui umat Islam adalah saudaranya. Kira-kira bersatu untuk jayanya Islam, untuk tegaknya Islam, gak bisa. Masing-masing golongan nih, duduk golonganku ini, duduk kelompokku ini. Tidak bisa. Tidak bisa seperti itu. Tapi mereka dilepas. Kalau untuk menghancurkan Islam itu dilepas sudah. Yahudinya, Nasoronya. Ini seperti mereka satu. Padahal mereka berantem. Padahal mereka berantem. Lah orang-orang Yahudi atau orang-orang Nasoro ini bersumpah. Dengan sungguh-sungguh mereka sebenarnya. Kalau ngelihat sumpahnya itu, wes 100% bakal berubah. Apa yang mereka katakan? La in ja'ahum nadhirun la yakununa ahda min ihdal umam. Katanya mereka, kalau datang peringatan atau pengingat, nadhir, pemberi peringatan, ya, nadhir yang dimaksud di sini adalah nabi. Kami akan menjadi di antara salah satu daripada umat. Jadi akan mengikuti seruhan nabi itu, ajakan nabi itu. Falamma ja'ahum nadhirun, ketika datang kepada mereka nadhirun, pemberi peringatan, yaitu Nabi Muhammad. Nah, namanya Nabi Muhammad apa? Nadhir, Bashir, ya. Wa kana Allahu apa? Mubashiran wa nadhira. Mubashiran wa nadhira, nadhir. Nabi Muhammad selain memberikan kabar gembira, membawa kabar gembira, tapi Nabi Muhammad juga nadhir, membawa peringatan. Lah falamma ja'a nadhirun, ketika datang kepada mereka nadhir, yaitu Nabi Muhammad diutus menjadi nabi, mazadahum ila nufura, tidak menambahkan untuk mereka kecuali ingkar. Jadi bukan berubah menjadi beriman, tapi tambah ingkar. Bukan tambah mendekat, malah semakin menjauh. Bukan tidak memusuhi, tapi semakin memusuhi. Jadi sebelumnya ngomongnya sama setelahnya beda. Lo itu terjadi dalam diri kita. Engkau aku isin untuk kerjaan, aku iso aktif ngaji. Boleh apa? Yo ke bensin ono. Mari untuk kerjaan, ke bensin ono. Tambah lagi ngaji. Tambah lagi ngaji. Lo sama dengan orang-orang musyrik Mekah atau orang Yahudi dan
Nasara ketika sebelum datang Nabi dan Rasul. Fahadha wasfun man da'au Rabbu ila tauhid wa ta'ati ala lisan rifa wa istakbar wa jahad wa kafar. Ah, ini adalah sifatnya orang yang diajak oleh Nabi untuk beriman kepada Allah, untuk melakukan ketaatan, ya, lewat lisan nabinya, rasulnya menolak. Menolak, enggan, ingkar dan mengkufuri. Nah, itu sifatnya mereka. Ya. Sifatnya mereka. Jadi kalau sebelum datang, nanti kalau datang saya dukung. Saya akan ikut, akan beriman. Ketika datang malah dimusuhi, dijauhi, diperangi. Itu sifatnya orang-orang yang ingkar, orang-orang yang kufur. Tapi ada sifat yang dibawa mereka. Mereka jelas-jelasan misalnya. Jelas-jelasan misalnya. Secara lisan hati sama. Tidak mengikuti Nabi Muhammad, tidak beriman dengan Nabi Muhammad, tidak menjalankan apa yang diajarkan oleh Nabi Muhammad. Bertentangan dengan Nabi Muhammad. Tapi ada yang dibawa mereka. Lebih baik dari mereka lah. Lebih baik sedikit. Lebih baik sedikit. Ada kesamaan. Apa? Wa man amana bilisanihi wa saddaqa bidhahirihi wa ankara biqalbihi fahuwa munafik. Jadi secara zahirnya, secara zahir lebih baik daripada mereka. Secara zahir. Kenapa? Beriman dengan lisannya. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. Beriman dia dengan lisan. Ya. Kehidupan itu memaknai keimanannya. Sholat, duduk dengan Nabi, bersama Nabi, tapi hatinya ingkar, hatinya nggak seneng. Jadi luarnya sama dalamnya nggak sama. Luarnya seakan-akan teman-teman iman nih, teman-teman wong sing iman, tapi nyatanya enggak. Hatinya malah enggak mempercayai apa yang dilihat, apa yang didengar dan yang lain sebagainya. Nah, orang ini adalah al-munafik, orang munafik. Orang munafik wa minan nas may yaqulu amanna billahi wal yawmil akhir wa ma hum bimumin. Ada dari kelompok orang yang mengatakan amanah billahi wal yawmil akhir, aku beriman dengan Allah dan hari akhir. Tapi Allah mengatakan wa ma hum bimuminin, mereka bukan orang yang beriman. Oh, disebutkan di situ sifat-sifatnya oleh Allah. Ya, di antaranya yang cocok dengan ini ya, apa? La innahum sufa walakin la ya'lamun wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna. Kalau bertemu orang-orang yang beriman, aku, ana sama inti ini sama, sama-sama berimannya. Wa idza khalau ila syayatinhum qalu inna ma'akum. Tapi kalau bergabung dengan orang-orang kafir, oh, aku bersama kalian, aku mendukung kalian, aku mensupport kalian. Inna ma'akum, inna manahan mustazin. Aku ngomong gitu ke mereka itu cuma hanya untuk ngolok-ngolok aja, untuk menipu aja, untuk menipu, menipu aja. Itu yang mereka lakukan. Sehingga mereka, orang-orang munafik ini, persis mendapatkan yang sama yang diberikan oleh Allah kepada orang-orang kafir. Laknatnya Allah, murkanya Allah, azabnya Allah, nerakanya Allah, sama. Orang munafik, orang kafir, sama-sama di dalam neraka. Ya. Tapi ada tingkatan yang baik, yang bagus. Waman amana biqalbihi wa lisanihi. Beriman dengan hatinya. Beriman pula dengan lisannya. Akan tetapi wadhayya'a ma faradallahu 'alaihi min ta'ati, meninggalkan yang Allah wajibkan atasnya daripada ketaatan. Enggak sholat, enggak puasa, tapi dia secara zahir dan batin beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Melakukan apa yang dilarang oleh Allah daripada kemaksiatan, ya, minum khamr, judi dan semisalnya. Ini fa'amru fi ghayatil khatar, berada di tempat yang bahaya ini, berada di keadaan yang membahayakan dirinya.
walaupun dia beriman dengan Allah dan Rasulnya secara zahir dan batin, akan tetapi dia meninggalkan kewajiban-kewajiban, melakukan kemaksiatan-kemaksiatan, berada ya, di tempat atau di keadaan yang membahayakan dirinya. Ya. Apa yang bahayanya? Khawatirnya, khawatirnya Allah belum memberikan taufik dia untuk bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sebelum meninggalnya. Dia meninggal dalam keadaan seperti itu. Dengan banyak saudara kita ya, dia beriman kepada Allah secara zahir dan batin, akan tetapi kewajiban itu mudah ditinggalkan, sholat, puasa dan semisalnya, mudah ditinggalkan. Lah, ini bahaya nih. Bahayanya apa? Kalau misalnya belum dikasih kesempatan bertobat sebelum meninggal, dia akan bergabung dengan orang-orang munafik dan orang-orang kafir. Ya. Terus sama-sama berada di neraka, walaupun tidak abadi. Nah, karena orang beriman dalam hatinya ada iman kecil aja, pasti akan keluar dari neraka. Pasti akan keluar dari neraka. Beda dengan orang munafik, beda dengan orang kafir. Kalau orang kafir, munafik ini abadi sudah dalam neraka. Tapi kalau orang masih beriman kepada Allah, ini akan keluar dari neraka. Beriman secara zahir dan batin, ini akan keluar dari neraka. Tapi kalau dia meninggal belum bertobat, belum dikasih kesempatan oleh Allah bertobat, maka bergabung dengan orang-orang kafir dan orang-orang munafik dalam nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neraka ini api. Api ya, kita tahu api. Lah api itu tidak ada yang dingin. Kita nggak pernah menemukan api itu dingin. Ya. Lah api neraka itu nggak sama dengan api dunia. Beda. Beda. Tapi sifatnya sama panas. Tapi perbedaannya panasnya. Ini luar biasa. Ini areng. Mungkin api, tapi bekas nyala. Tapi kalau kita gini kan masih bisa lah tangan kita. Tapi kalau misalnya api neraka, kita ini entek amblas ini habis. Sama dengan kalau misalnya mesin mengeluarkan api, tangan kita habis. Kalau lilin bisa, kadang kita mateni lilin dengan tangan. Tapi kalau api amblas tangan kita hilang. Apalagi api neraka. Lah 70 kali lipat dari api dunia panasnya. Ya, bukan api dunia yang ada yang kita lihat dari lilin kompor, enggak. Api dunia yang terpanas. 70 kali lipatnya itu api neraka. Api. Loh, neraka itu dalamnya api tok sudah. Selain api ada siksaan lain yang diberikan oleh Allah bagi penghuni neraka. Bisa kita bayangkan, kita ini dimasukkan neraka tok wis tersiksa. Kita dimasukkan ruangan kecil ditutup, nggak ada kipas, nggak ada angin-anginan, nggak ada AC, tersiksa kita. Walaupun nggak dicambuk, nggak dipukuli, tersiksa kita. Dengan walaupun kita dikasih makan, misalnya dikasih minum, tapi dikunci, tersiksa. Ini nggak ada api. Bayangkan kalau ada api, berada di api panas, tersiksa kita. Walaupun nggak dicambuk, tersiksa. Walaupun tidak dihukum dengan hukuman yang lain, tersiksa kita, wong kita di dalam api. Dalam api panas. Lah neraka ini api itu kan sudah panas. Lah Allah memisalkan seperti panci itu loh. Panci kalau kita masak air, tutupnya dibuka, bisa mateng. Bisa mateng. Tapi kalau dengan ditutup, matengnya satu lebih cepat, kedua lebih panas daripada terbuka. Lebih panas daripada terbuka. Lah bayangkan neraka itu seperti itu ditutup. Sudah sangat panas ditutup. Panas. Bahaya. Bahaya, karena itu kita perlu khawatir. Makanya kalau peringatan-peringatan itu kok tidak memberikan kemanfaatan bagi kita, kita perlu cepat-cepat mengobatinya. Agar setiap peringatan yang datang itu bermanfaat untuk kita dan kita bisa merubahnya menjadi lebih baik. Kalau tidak, naudzubillah min zalik. Mudah-mudahan
Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan kita, ya, menjauhkan kita dari azabnya, murkanya, dari amarahnya, dan menjadikan kita orang-orang yang taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah, menjalankan kebaikan, apa yang diperintahkan, apa yang disunahkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Amin. Wassallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyil ummi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin.